Ale, ale. Benyah gamelane, benyah. Oh, nyak, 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 nyak. Busan agak uwuk kesan. Muruk sing maan gitu. Uyak karya to. No. Pada kijeng itu nih. Pada kijeng yang iki. Nuli cuma hidang balik. Ayo pesuang raga ke banyak. Kija lakon dong. Oh, bin, bin, nah. Nah, bin, benyah, bin, cepok, nah. Ngesah. Thank you, bro. Weh, luar biasa nih. Banjar Punduk Kulit gini nyidang mayadnya nyetop jalan. Nah, acara jam 1, jam 10 dadine. Acara jam 10, jam 5 payu gitu. Lo hebat nih. Mriki yo malih main. Jam isi pejumah oyong. Aduh, suksma panglingsir sareng sami niki yo. Pemulai karyane mara ngalih pragina. Nyidang ngigel tanggal 8 gitu. Wah, nyidang tiang tanggal 8 nyidang nah. Kija sing taen. Astungkara kenak rahayu semeton titiang sareng sami to. Si jauh mara misi barong. Sebenarnya pragina ajak telu kan perlu sing ngone panggungnya. Kemudian damuhin ragane mai pakan. Pragina ajak telu kene misi sing kerauhan ben mai. Tapi seken niki Banjar niki luar biasa, titiang akungi jempol. Setelah Covid-19 melanda, Banjar niki nyidang makarya gede dan luar biasa sukses. Jumah tiange kanti tersangka pelinggihe tuduhan. Uling tahun 2000 tuh rapat dogen panitiane. Mai ke malu dek. Kemudian joh-johan raga kita mai, mai. Pang tepuk jeneng tiange jelek mai. Tuh gitu pangunyu mano balih gitu di belakang pang sing saru tuh pang sing damuhan gitu pedalem damuh. Nah, ini karpet tegain aja telu kan. Pas liu ke batang karpet nih. Nah, yén barong busan tuh memang perlu tongos linggah nika, barong juara satu festival barong di Turki yang lolos dari gempa bumi kemarin. Makanya pelatih ini mangku subscribe dan like, komen. Mula niki tiang mara nawang gumine jero mangku like dini lah deh. Jero mangku like. Agak seleman lah kidik mangku. Lah masih misan di perak ada bin lemah. Padahal perak benarnya kan putih, kok selem tuh yang saya ngerti tuh. Benarnya ganti adane perak, besi adane. Adi bisa selem kene beli. Oh, udah sampai dagang sate umah gitu udah deh. Perak nih nggak perak. Yes, ini kabar. Nang, di sini megai. Nu dari sopir di kejaksaan. Karena nak ngedasang, teko nyelemang deh. Ini ganti adane I Perunggu adane. Tapi seken tiang niki nak angon kendel sing kodak ben niki. Uli ngaminggu ku tiang liwat jalane pecalange stop, Pak, ampura, niki hormat pecalange. Mara daja misalnya, Pak, ya yakin Pak, ampura, wenten karya tiang ayah. Oh, ayah, ayah, mriki, mriki, mriki. Oh, ini tongos len kadang-kadang ampura niki. Pak, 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 mau. Ane sai terjadi di Bali nika. Pak, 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 weh, bung stop, bung stop, kemo, kemo. Dia di niki jag-jag ini kayak pecalang. Tapi Pak, yang ayah, oh, gini, gini. Adang parkir. Wih, motor mati tongos ini. Suling di mobil. Tiang apa, Pak? Apa sih, apa dia gitu. Sepintas jemaka. Pin katung jange jemaka misi properti begitu. Ada yang besik sing manut, "Pak, Pak, sandale tiang apa, Pak?" Gitu. Pangonyo kan mapan to. Tapi yang ngomongang gumine ragane niki pamekas ring punduh kulit luar biasa. Punduh, mapunduh, mabesikan iraga bareng-bareng dari berbagai kalangan, dari berbagai profesi, dari berbagai kedudukan, kita bisa duduk bersama membangun sebuah yadnya yang luar biasa. Sing ada ngalah. Gumi tenget nih, gumi tenget sajan dong. Gumi sugih, warung Minang lah. Lor nyen kaden gitu maksudnya. Makanya dia ngomongan gumi di Bali, makanya ukur niki uyak ujan, uyak ujan nggih, ya nggih. Harus tuh. Nak bang misi ujan bedik-bedik. Oh, kadang-kadang iraga mayadnya di Bali niki, yadnya iraga ngain nerang iraga tuh pelih nih. Bukan keliru lagi, salah. Karena konsep nak mayadnya pidan, madan konsep tanem tuwuh, papuane tanem, pang nyidang mentik, makanya melalui proses yadnya lah itu dilakukan. Makanya dong, pasal pemayadnya ini ya pasti dong isi gulem, mauli dijak ada tekane, padahal mau terang suun mayadnya hilang gulemnya. Nak ngalih hujan. Karena hujan itu adalah simbol kemakmuran, hujan itu adalah simbol kehidupan, hujan nika adalah simbol yeh, yeh nika simbol luh. Makanya secara bahasa Jawa kuno, luh artinya yeh. Air artinya. Makanya ada tukad misi yeh disebut paluh. Oh, asal bu pesu peluh, pesu yeh. Maka yeh nika nak luh. Akal bu asal bu nak luh puas pasti mayeh. Karena simbol luh itu simbol yeh. Luh uling di gunung, membah ke tukad di tukade dadi ke pasih, luh uling di pasih menek dadi mebet pertemuan luh kelawan luh dadi luh-luhan, kesuwen-suwen kebaos loloan. Luh nih. Maka ada macam-macam. Yeh, yeh tuh luar biasa. Pas yeh. Yeh, makanya nyenje kurenan ngopak jumah sai berarti kapah man mesesep. Serius tuh. Asal kurenan pisaga boh berarti tuh besai pas nih kemo. Karena pidan gua cenik-cenik inget yang gua cenik-cenik papa kang nasi. A, a, a. Man, papa kang nasi misi pas nih nyangket. Boh. Negak, kira aja negak seken. Zaman pidan dija ada banding lawan atuh, jani panah tiange mau. Cara godel. Ngelih-ngelihang menjadi SMP, jek cara sampi panake. Karena pidan ugan lekad bang susu sampi. Memene hepatitis. Melahirkan di rumah sakit Tabanan, ngomong dokter Ayu gini, "Anaknya Pak Sengap ini ndak bisa dikasih ASI, ibunya hepatitis." "Terus gimana, Dok?" "Kasih susu saja." Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ane ada susu Denko, Indomilk gitu, susu saja sing ada. Akhirnya susu apa ke bang, Pak? Susu sampi tadi gitu. Susu sampi, Bang. Jadi bekelih cara sampi. Ambil main HP, tiap hari main HP. Nu, sing aman nasi paket ama. 2 giga, 3 giga gitu sama paket. Makanya ajak ngomong kéto cara sampi, Dé, makan malu ba soré, Dé. Gitu. Cara sampi. Itu ciri-ciri tuh. Yén pidan ada cerik pidan, makanya banget papakang nasi boh. Boh ya. Negak, negak. Iraga inget dugas cenik ngidih pis jak nanangé, bani sing orang pak pis cara jani tuh. Seluk kantong nanang. Si pis 50, koroblah jemaka. Iya, terus, terus. Bang, di balik minum tuh gitu. Iya, iya, segera, iya. Sumbangan betul lén warnané tuh. Tuh luwung né yén mayadnya né nyumbang Aqua né nyumbang itu nah ciri mayadnya harus tuh. Dum-dumang beraga biar cang makenta ditu dum jam. Oh, nah iya kunciné makala pidan tuh saja sing bani ngomong ngidih apa ké nanangé. Ngorang ngidih pipis kan berpikir. Nah, ada-ada ngomong misi pelilit melu bajuné. Nah, engkén gitu nanang. Ngidih pis. Udah. Terus, oh gitu. Meli és, és beli cai maman bo makelo tuh bo nyem not kéto angus sing bo bani. Coba cara jani panak dah itu. Tahun baru kan itu. 500 ribu lang pis beli kembang api. 500 tali ya peteng tunjel pipisé. Bang, pis 100. Jep teko ben. Pak, beli kembang api, Pak. Hi, pipis ibu saja. Boleh, Pak. Oh, ini munyiné keras, Pak. Bang, pis pis catak. Bin, Pak, lah, Pak. Di ambung mau meledak. Bo, Pak, bin teko bin, Bang, pis pis catak. Minjem teko bin, Pak. 500, Bang, pis, Pak, bin, Pak. Pang keras munyiné, Pak. Nih, Bang, pis 5 tali. 5 tali gitu. Korek beliang ibuné kebon, komporé kepelugang apa itu. Pang lebih keras, ciri-ciri jani nak kéweh ngajak ngoto, makanya lan iraga didik anak-anak sekarang menjadi anak-anak yang berbudaya. Salah satu contoh iraga dini pamekas ring Banjar Bundu Kulit, ngelah iraga ané madan alit-alit yang betul-betul, nah, bang, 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 bang. Mé, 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 lewat, lewat, jelema né, mé, mé. Apa, apa? Oh, bang, bang, bang. Halo. Hai. Oh, bang, bang. Nah, alit, nah, alit, ampunang ya, dong. Ya, tah. Tah. Ya, biarkan, biarkan ya, bang, bang, bang. Ya, nah, cenik-cenik mula gitu. Pasti jero kurenan yang itu. Lah, lomba menggambar di Klendis, méméné uyut. Kurené né uyut, kurenan yang itu. Ayo deh ikut daftar lomba gambar. Ya, bo panakné ngambar, méméné uyut. Jangan gitu caranya buat gunung, gini caranya. Warnanya ini pakai, jangan yang itu. Kalau ada nyai nak lomba kaget doang tuh udah anak ongkon lomba tuh. Nah, kadang-kadang gitu nak cerik-cerik, kadang-kadang iraga jujur nak cerik-cerik nika nak cerik kertas kan ngudiang jorin ané gitu kal dadi nak alit. Makala mangkin titiang aturang ayahné ngajak nyamu, jo lakon nyaman yang tompel, Bel. Eh, Bel, ada, Bang. Oh, hebat. Ngone gedén tetaring spanduk tem alengkat. Bel. Eh, ajak majalan jani, Beli. Eh, timpal-timpal. Kita bermain yuk. masalah, ya. Nih, ke budal naké to. Lén, lén, apa keneh mé? Eh, pang sebalan layah masang jai. Uling, uling. Siapa masalah ci mara pesu ku ci kaku? Kedek besar. Apa kedek ci sebenarnya? Apa kedek? Hebat sih. Hebat. Dijo ci ngalih langsé pang maan misi tali rapia. Moné sugih banjar sing ada tali lerang, oh. To tali paling rapi to. Makanya madan tali rafia. Paling rapi tali. Tapi hebat, luar biasa. Dini salut ya. Biar dini ajak moné kan, tapi ngidang ngangun yadnya gedé kéné, inilah hal yang luar biasa. Dana punia bek papané to. Dana punia begitu banyaknya penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Kelas ekonomi. Bedén melinggih. Eksekutif. Eksekutif mejujuk. Kelas VIP. Mukursian. Kelas lat. Selat tembok. Ah, mabalih Bang Man. Ngijeng Bang Man. Apa, apa, apa? Tapi hebat luar biasa. Demen cuma ya. Demen sih cang main. Jelas demen. Tadi ada. Mabayah dah. Ci lemo saklek bangkau, ci cang ke wajib punya pengen. Cang bong orang ya, Pak Dana, kéné. Masalah honor kéngkén, ngidih sing tiang di pura, Pak. Jujur tiang di pura ngidih sing pis. Main kan? Di jaba kan, Bang. Sing udah lemo campah kelur. Jero mangku FB like. Nyén orang ci mangku like orang ci. Jero mangku ngelah keluarga joh. Joh apa? Di Jember. Ci lemo campah nyén kadi ci pesé agane, ha? Takon apa beragan mangku tepak. Jero mangku Wardano. Wah. Nyén, Bu? Udah laé. Jero mangku Rangda metepek. Hah? Bukan Rangda. Wardano. Wardano. War artinya perang. Dana artinya uang. Dari perang dia dapat mendapatkan uang. Oh, sing dawah aji. Tanggal pelajin mejik éné nak dini dah ngaji, ibu-ibu mau balik. Oh. Dijo ci bin ngalih pepayas tembok atau pemain sepak bola luar negeri. Apa? David Beckham. Beckham. Beckhampil. Ci jeg pragat ngwada. Ci sing ngwada fakta nih. Bukti ini ada di ngaji saja ban kampil, kampil misi ngutah. Apa? Wéh. Nih ben antik tuh. Iya. Antik, antik. Tata angka. Penabuh. Pemain sepak bola masih. Apa? Inter. Inter. Interpal. Di muka nih antik. Apa? Antika. Ini mesti karpet, karpet mesti naik gunung. Apa? Mendaki. Ini raga ngigal khusus nih moné nih kan. Sing dadi lebihan kén moné. Mara cang ditu dini kén mula banjar sakti niki nggih. Sakti nggih. Plafon besuyeh. Bocor tenan, bocor. Ada cing menalang toya. Cang oyong beti ada bungut cang belus. Gini, Pak, wénten medal tirta niki, Pak. Apa medal tirta? Yéh, ngrebes uling tembok. Oh, nak kéné dini mula kéné misi beji. Kok beji? Rebes tembok suyeh. Tapi kan luar biasa persatuan ngidang Balé Banjar megah kéné apa ngelanang? Apa? Persatuan masyarakat luar biasa. Pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan untuk membangun pura dan banjar yang luar biasa. Tapi banjar ini mula banjar nomor satu. Jadi nomor satu? Itu kedua tuh. Kedua, kedua, bungut ini. Ini banjar pertama, itu kedua. Hebat. Hebat tuh. Ini banjar umah sing lah dajané. Tadi kenapa? Pondok ngoyo. Iya, Widi Widiana. Iya, siapa Widi-Widiana tuh? Iya. Gus Jodi. Ngerengkel barong, barong. Itu, ayo. Ayo. Magenep nih, ada seniman. Magenep ada. Seniman. Ini plafon meyeh ada gitu, magenep ada. Tinggal aja tukang sulingnya Jackie Chan, Cik. Dia nggak tas. Halo, Jackie Chan. Hai, lu orang dari mana? Tuh Jackie Chan, ini paling tangguh tuh belajar apa? Iya, dah. Prajapati Daksa. Pemain Duryodhana tuh. Iya, tuh. Tuh gendingan zaman beda dah. Iya. Kumis tebel zaman jani suba basi. Tuh kumis tebel. Oh, udah macam-macam. Cang pidan marong-marong melajah mondés, nih pengamal-amal. Nih. Dan cang uga zaman-zaman cang melajah ngigel, sing bedeng gamel jak nih. Tadi kata? Masih taen mai dah. Cik kena cing ordo apa sih? Pertama itu dulu ngigel. Tuh. Depan LPD. Oh. Begitu pidan dajo. Dajo. Kayak ini, kayak ini itu kok kan. Iya. Kremasi. Lemo bangsat, boy. Si orang kemo jak mangku alit. Nggolet, Yen. Mangku alit, bo nunjel pura, ben nunjel. Nunjel pura, udah kebakaran deh, yang. Lemo segala gaé, cine nih. Pura kebakaran. Apa? Sajan kéné terbakar puran mangku. Oh. Kayang né bin pada aku ngigel kemo. Kayang ngigel kemo. Nah, kayang alih, ha. Oké, tua banjir mas ijo nak pang belah. Sing. Karena memang kejadian aneh-aneh, Mbak. Tadi kan, nih? 2023 kejadian aneh-aneh, Mbak. Tadi orangnya aneh. Begitu pergantian tahun, Meru di Bangli sadar krebek. Oh. Bertepatan dengan pergantian tahun. Bol ada kéto, pura cini Tahbana arum jeram. Arum jeram, anyut tenot. Krama banjar cangé nguber ke segara. Udah nguber pura, udah malengan nih. Makanya kan, oh, kan metutup tukad ben bongkol diing. Hah? Kau lakon yéh jeg puran cang boleh sot, anyut gitu. Aduh, itu Betara anyut gitu krama. Bener gitu? Mulai ke pasih nyago gini jeg teka bu piasan purané. Man? Piasan nggih Betara ilang. Men iya itu Betara? Ora alih-alih susur ke sungai langsung jeg sut di punyan diingé itu. Mengkéngkén? Kéné yo. Help me, help me. Bungut sih. Ini bener mau campah. Sing ada Ida Betara kan ngangso. Ida Betara tidak terbasah oleh air, tidak terbasah oleh api. Makanya sing ada jelema ngidang nepuk Betara. Dia sing mara munyin. Sekan, do sing ada. Dija sing ngidang nepuk Betara. Sing ada manusia Betara, iya, sing nepuk Betara deh. Sing. Dia sombong masih jelema nah. Ini cang takon. Kudang tahun ci dadi mangku. Berdua tahun nang, Bang. Bosen nepuk Betara. Sing. Sudah dadi mangku 13. Sombong ci bungut ci ngomong. Memang ni ci dia nepuk Betara. Setiap puja wali. Sing ada ngidang nepuk Betara, udah si sombong mungkin sasaran ci belajar ci. Itlun. Engkén. Purnama. Bener? Odalan di pura dalem, Ci. Bener, engkén. Ngayah ajak cicang kemo. Bener, engkén. Bekengkén prajuruné ngenika. Prajuru yang ngomong gitu kan, bendésa. Udah nggak masalah, nah, udah nggak masalah. Siapa dah kau? Maro timbal ada masalah ya, tuk, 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 yang ngadu domba gitu mana. Apa masalah sih sebenarnya? Yang moné lengané gedéan sing bani dengki. Tuh dengki jago buat. Bercerita gitu dengki. Ada bisa saya dengki. Nyén. Di perak. Di perak, ya. Do dengki ya. Adi gitu. Sing ngenah. Di perak, nyén. Sana di ke belakang. Ané coklat tuh. Buat. Makanya kita sing ada nak bendésa. Bendésa ci kéngkén. Bendésa aja kéné ngomong. Inggih, Ida dané sareng sami, krama désa makasami. Nunas mangda melinggih, santukan. Ida. Ih. Santukan. Ida. Do Betara. Do Betara. Do. Pacang dedut. Tepuk ci Betara, eh. Oh. Séto hébat nak Bali tuh. Jadi orang hébat. Ané sing tepuk dadi tepuk, acintya tak terpikir. Tak terpikir, tak terbayangkan. Tapi nak Bali nyidang ngaé cintya. Meri pelinggih di Padmasana, di simpang siur tuh, foto gedé nak cintya. Orang India tidak bisa memikirkan, tetapi di Bali langsung bisa diwujudkan. Nak Bali hébat. Bukan Denci. Makanya di Bali ada dua tirta, ada tirta déwa, ada tirta wéda. Maksud sih ngomong kayak tirta besik gak ada? Maksudnya? Tirta ya tirta, kaé puja to dan tirta. Tirta wéda ada nih tuh. Men tirta wéda nih kan? Mak, iya, ho, jangin puja, jangin wéda, mau dasar ben wéda wakil dadi tirta. Min tirta déwa? Mak di bulaan saludang, seret, ini di sumber-sumber air ané disucikan, dadi tirta, sing perlu memantra, dadi tirta, to madan tirta déwa. Oh gitu. Mirip. Beseken di Bali. Oh, saja nak agama Hindu nak alo-alo sing ngidang mabanten. Tuh mabanten. Makanya itu prinsip raga hidup dadi manusia, makanya raga tuh penting mayadnya. Iya. Makanya jani ngidang nak mayadnya, kéngkén cara ngalih ané madan satwika yadnya. Kéngkén cara. Uling mangun yadnya raga harus berpikir. Wah. Makanya ada papat dasar nak mangun yadnya ngidang kéné. Apa kadéna anak? Apa? Apa sih? Ada ané madan kemauan. Kemauan. Penting nih ya raga mayadnya tuh niat malu. Seken kena aja onyang pesen ditu ada mapaigoman, ditu ada maparuman. Krama banjar sang sami punapi niki, niki wénten usul jagi wénten makarya. Ayo napi ten? Nggih. Ora besik. Nomor dua. Nomor dua ada ané madan kemampuan. Kemampuan. Miki santukan niki kawéntenan karya, karya niki ambil napi? Karya niki bla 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 tuh. Udah dong niki nyelang jinak menapi kayun niki maturunan. Nggih, kemampuan. Manceklut. Manceklut. Tuh nomor dua. Nomor telu. Ada di mana nganutan situasi dan kondisi. Situasi kondisi. Jani masyarakat pun man ngalih gaé. Pun ngidang magaé niki, pun ngidang. Ah, kondisi apa aman? Sing ada Covid ben. Mai mayadnya kondisi situasi bagus. Nomor empat. Ada di madan sastra. Sastra. Sastra engkén dewasa luwung apa sing? Nganut apa sing? Nyak aja apa sing? Anggala papat nih yang benih ke dari aja lagi mungkin yadnya memargi antar. Yén cara bahasa sastrané apa? Engkén. Ada catur rupa. Catur rupa. Besik ané madan upadana. Upadana. Ngelah pis apa sing? Oh. Upa kedua. Uparangga. Engkén. Ada serana apa sing? Nomor telu upa. Upadésa. Upadésa? Ih, kéné raga ngaé nyané madan tegak, tegak ané cén kal upacarain. Upa keempat. Mara ngaé upakara. Upakara. Duh, maka lebih dandu nak alo-alo nak ngaé puruk. Oh, cén dua kan nak dua pidan ké nak dua jani. Ih, jelas, jani dua kan, jani bukti nih S1, S2, S3 sampai profesor ada. Pidan ijo lagi profesor. Belum kena pidan. Oh, iya, belum nak pidan, udah ngidang pura pidan, bansos sing ada, DPR sing lah, adi ngidang pura. Hi, kena. Au. Ya, udah ngidang, oh. Tuh, pecah sing ngerti. Nak pidan kuno gitu ya, tapi ngidang pura. Hi, pidan belum kena pidan, jani nak bisa ngetik, jani mau bisa ngaé buku, enggak, Ci? Oh, ngaé buku bisa? Iya, dua nih jani. Buku di zaman sumber. Di sumber uling lontar-lontar. Lontarnya ngaé. Pidan. Nak pidan nyikut pura kadén cara jani meteran mangga. Men pidan apa? Batis angon. Oh, tapak adané. Tapak, telung tapak ngandang. Yén sikut pura telung tapak ngandang. Yén besupit ya dadi tapak ngandang. Ngandang, misalnya jani pidan tuh. Hau. Ya pidan batis angon. Tapak mula pidan. Jadi apa? Lima angon. Oh, lima. Oh. Melima kan? Sing alengkat. Apa adané? Adepa. Maksudné? Né adepa bedik, mara ngaé pura, to adepa bedik, mara ngaé pura. Bungut sing ngempel. Sajan to, ya pidan nak batis anggona jani batis manggo lima manggo, né adepa bedik Tanjung Tegal, né adepa bedik Tanjung Cari. Oh, berarti adepa. Adepa manggo, to manggo. Makanya ditu penting raga miasang. Cara jani do ngaé pura gedé, yén ngidang pang laba gedé. Kenapa perlu laba gedé? Kenapa perlu? Tanggal lina pidan ngodal sing perlu repot. Laba anggona dasar. Nyuh mabuah, busung maliu, berselepan liu, biu misi. Anggal nak mayadnya pidan sing perlu repot-repot. Laba gedé, carik ngelah. Cara jani laba jenik, pura lingah. Akhirnya kéngkén pis sing ngelah. Makanya pura jani sing kuangan tai kadang-kadang. Adi gitu nih. Tai cicing makacakan, pura nyampat sing ada. Makanya ya pidan ngaé yadnya tertib. Tertib, ingat. Komandoné besik. Ingat. Yén pemangku, pemangku kan memantra. Oh, iya, jani? Yén jani pemangku memantra, sulinggih memantra, kayang serati memantra. Udah serati memantra, udah melengah, jadi serati sing ada memantra. Rumah jangan puan kejadian. Ingat. Orang di pempat nih. Oh. Ada anak lingsir munggah maduur, memantra. Oh, ngomong margiang, margiang, leso, margiang, leso. Serati kéné. Wéh, main nak milunin cek cang margiang kedidian waké né jemak, né malu, né jemak, né jemak. Milu memantra, Ci. Terus sing memantra dadi yan. Apa? Ngerengeng. Makanya kita raga tuh mayadnya tuh harus tulus. Tulus. Angkala raga mayadnya tuh kéngkén dasar mayadnya. Apa? Angkala ada nemadan panca maha yadnya. Ci lemo ngaé-ngaé. Jadi ngaé-ngaé orang. Panca yadnya. Iya. Yén panca yadnya tuh biasa yan dewa yadnya, pitra yadnya, resi yadnya, manusia yadnya, buta yadnya. Yén panca maha yadnya lima dasar atau lima cara beryadnya. Besik. Cara jani raga ja liu kéné né, nah liu ada ngenah-ngenah kehidupan né. Angkala lima né dasaré. Ada nemenan jnana yadnya. Bes jnana yadnya. Jnana yadnya dengan pengetahuan raga ngidang mayadnya. Ané dueg murid di blok, né blok matakon jak dueg. Dan né blok nguk nuek. Nyén belog to. Ih, belog ada né sing bisa, contoh, ngaé taring jani. Orang ngaé taring, nyén bisa ngaé taring, bes tiang bisa sing ngaé taring. Nang kéné carané tiang maduit timpal. Yo bisa ngaé taring, kéné nah carané nggih, niki né urek kidé, né anu sikud moné jemah, tegeh moné mak nyak bepangus. Oh, gitu. Itu kétuang ngaé penyor, ngaé penyor kéné nah carané. Né dini jemah dé, né kénuang dé, kénuang né bos tegeh dé, dé. Mani mau bantet sing dah. To nah adané jnana yadnya. Nomor pertama to. To pertama. Nomor dua. Nomor dua dan kriya yadnya. Kriya yadnya. Yén sing raga ngelah pengetahuan ngidang ngorin anak, ngelah raga tenaga, ngelah awak gedé, ayahang dasar. Jero, jero klian, tiang bisa to niki ngorin anak, tiang kena semat tiang tak agama, tapi awak tiang nak gedé né. Apa ja gaéné ada nyujuk taring, ngejuk céléng tiang ke ngayah. Rumah ada kejadian gitu. Engkén. Pokoknya kriya yadnya ya apa ja jemak gaé, pokoknya TV timpal di banjar jemak aba mulih gitu. Sandal timpal jemak aba mulih. Terus sing kriya yadnya dan memaling dan ya. Suka santi lah to. Tadi gitu. Suka santi, makanya uyut jumah bebubar ya. Suka santi nah luwung to prinsip né ngutang né jelék nuduk né luwung kéngkén. Oh, sandal jelék aba ke bayadnya, sandal luwung aba mulih, nak ngutang jelék nuduk luwung. Bebubar jadi suka santi. Adi bebubar? Bebubaran cang. Maksudnya engkén? Suud bo masanti to, dan bo munyi béro. Béro kéngkén? Cara truk ngaba bias menék dini di kremasi menék kauh. Maksudnya kéngkén? Sané mangkin lén bo keras jam 12 di corongé lempang kupingé lén béro to. Mau deg-deg kéngkén? Langsung gedeg pas gedeg cang kabel corongé to. Tes, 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 suut, suut, bubar jadi. Cing lemah lengah. Angkala to né madan kriya yadnya. Nomor telu. Nomor telu ada né madan arta yadnya. Arta to. Yén sing raga bisa ngorin, sing raga maan ngayah, ngelah raga pipis, pipis dana puniang. Bak klian, tiang idang dan mulih niki puk, tiang sibuk magaé. Kéwala kéné nah bak klian nah. Tiang nak demen ja yén nepuk nyama mayadnya, tiang ngelah pis lebih. Né san nyangun tiang mapunia. Udah nganggo pis di lebih. Tiang ada pis gemel diaé. Kujang nagih apa gemel? Tiang ngelah pis di bank. Né nyengker atur tiangé. Anggon di tiang mapunia, tiang sing maan mulih. Dana punia tadi. Hau, sing yang ngelah pis, bak klian, tiang ngelah tegal to. Apa ja isin tegal tiang ja alap betul mo. Nika atur né Ida Betara, to nak madan arta yadnya. Tiang ngelah kurenan, Pak, to malu anggo mau di. Macicing cuy. Sing atur. Sing kena atur cuy nawang. To né madan arta yadnya. Nomor empat. Nomor empat ada né madan yoga yadnya. Yoga yadnya. Yoga yadnya né kéngkén nengil ke raga upama yadnya kalau ngrasiti. Riasu di angen-angen mapala juga ya. Apa niki ngamantra luwih ika alane? Anggala dikenehke kéné katu Betara. Tiang ngidang sing nyén dadi kéné. Nak batisné lumpuh, kena stroke, ke pura be sing ngidang. Ditu be jumah tu Betara. Tiang nunas pangrasiti, tiang mangkin pang becik nyeyatnyan nyaman tiang nggih. Pang sing kéngkén. Lén bo ngayah sing taén, ngorin sing bisa, mapunia sing nyak, neked di banjar jeg peta gén. Terus sing yadnya dan. Berarti long speaker to gunang. Tadi gitu? Jeg peta gén apa jam 1 peta gén apa? Sing. Kena pengeras suara. Oh, pengeras suara. Dah, di nomor lima. Nomor lima ada di madan anggo yadnya. Anggo yadnya. Anggo apa yadnya jado to? Dah to anggo gitu. Sing. Anggo yadnya to mengorbankan diri. Maksudnya? Anggala cara nama yadnya kéné, nah kadang ada krama to beneh ne ngajeng, sing ngajeng. Ketua panitia. Bes demen atiné ke yadnya, unsap kén ngajeng. Ditu anggo yadnya mapuasa to nak anggo yadnya. Oh, cara jumah cang ada to. Bae cang mapuasa jani ida cang bang. Ah, sing. Benan ya ci ningal ada nak mapuasa kanti ngorang to sing mapuasa dané. Udiang. Makenta. Yén jumah ci cang matakon, ten ada yadnya kéné jumah ci né? Hén? Yén ci biasanya ke bulan ngoyong. Bu, matimang nika nggih. Boleh kacang ijo, Bu, nggih. Tolong, tolong icén margi. Wah, agak ageng ragané gedé. Mengejaran nika. Melang, melang jebol tuh trotoar itu. Tuk tak tuk tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Beh, ci lima ci mula usil aja mula. Nyén, nyén lebang kucit deh. Adi, adi ada kucit butuhan pesu. Nyén ci orin pesu. Kan. Nyén ci ngorin pesu? Sing ada. Bé sing ada, udiang ci pesu? Ini ada bolong mai laku. Tak ada aja bolong, sing ci kemo ke ci. Sing banyak bapakné. Ini sing banyak. Namanya laku eh. Itu di bolong tu laku. Bolong tu laku, eh. Gimana maksud ci? Eh? Tak tahu bolong gedé, nang. Sing bang, eh. Bolong tu delod kéné ya ditu. Belong. Oh, belong. Oh, sing tawang. Nyén ci ngorin pesu? Sing dingajang ci ramé ja, apa ortang ci? Seru ja ortang ci. Seru engkén? Woi. Mai mayadnya, kemo mayadnya. Ajak lima. Apa tu? Abi kena yang ngomong. Bé. Siap. Wah, sing nawang apa tengil bungut tengil. Ajak ngortung mé Ratu Pedalem cang Betara cang dini wé. Engkén? Teteh paping no. Nanggo nyaket lamak, pagenep tarang, ci. Ajan, ci, lepas sing ngerti apa? Ci, sing ngerti dari lemo. Yang lima mayadnya, bang lima mayadnya. Ijenano milu mayadnya, beli arto milu mayadnya. Nah, mau banyak sih aja. Ci, lemah, ci. Eh, nyén orang jenano jak beli arto. Awak ci bungut ci ngomong. Usan. Saya sing ada ngomong itu. Adi sing orang. Eh, nak jenano yadnyo. Sing ada orang beli jenano. Beli, beli ya, beli. Beten mencret aminu. Engkén. Apa engkén, ci? Apa, ci, dah? Mengkajar jadi tuk, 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 gitu ngadu domba itu. Nah, udah. Eh, suasana tidak baik, dong. Nah, orang muda kan, weh. Mengamal? Kenapa mengamal? Jauh, Pak, ci. Merasa ibu jak liu ngelawan cang lagi. Liwat mah kau dia kangin bediknya nah. Sikat polon. Malah, engkén, Mas. Nyén ancam ci to. Nih, nembuh, ha? Engkén beci ngomong. Nyén liwat kangin nah, sikat nah. Meliwat ci kelod kremasi aja nasi. Marai mandukung jak dua, ai sombong. Engkén, ya. Pilih, nih, cé, nih, paling gedé, bayu nih, pilih. Nah. Ya mula sekan waden nyantos yang najane cang lon. Wong lon, ci. Nggih. Kremasi nah, ci. Ci, ben ci mau ngai masalah. Ini masalah. Eh, dingan ci, belajar baju lemo dija ci kal. Umah pragina dini. Tawang. Tuh, Jero Mangku Wardana, lain. Oh, tawang, cang. Eh, doi diolas uyut. Nggih. Yang ganti uyut nyen pesurang do tuh nyen. Belum nyen. Tang do like, comment, and subscribe. Mangku like, mangku komen, mangku subscribe. Mangku YouTube badan itu. Nah, engkén lah ragane. Hah? Nah, engkén lah ragane. Nah, maksudnya? Ragane kan satuang ci. Nah, engkén lah. Nyen. Nyen satuang ci, sa? Tidak. Oh. Oh. Engkén, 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 coba. Nyen, nyen satuang ci. Kamu nanya. Kita kon nyen satuang ci. Kamu nanya gitu. Memang nih, nyen madan gitu. Apa? Nanya deh nyedan. Jangan stres. Lengah nanya nih. Nanya tuh nyaman Pak Jember. Eh, engkén. Lajin menjadi lemu. Mana kira deh? Umah pragina dini. Cen, tinggal cen. Ci pondok alit-alit deh. Cen umah pragina. Boleh, boleh banjar. Bunuh kulit nih. Wah, ini lagi. Ngerti ci bahasa dia banjar dini Dewa Ratu liun pragina nak bisa-bisa liun dini. Magenap ada dini. Apa? Barong, nyilih. Béh, barong nyilih ci cara gumin ci paling sugih ke gumin ci. Tapi gumin ci sugih apa sih? Sugih. Beteng nyudang pura. Eh, nui kalah gumin ci jak gumin cang. Gumin cang sih sugih ada nih. Engkén. Gulengan gumin cang. Masalahnya apa? Sing kuwi sugih dan gumi gulingan. Ning kene-kene apa? Bang kremasi. Apa? Ujang, cang terima kasih iki sing mang apa? Cang ora. Lu kene bang terima kasih sing mang apa? Ujang terima kasih. Tapi ngomong-ngomong, ngomong-ngomong kremasi, bapan ci kan belum kremasi yo. Bo, bo, melinggih di rong lu. Oh, bapan cang, bo masih. Bapan wit, bo masih. Oh, iya kan bapan sing nih, Ci. Sotik kan masih. Nggak maksud ci ngomong. Menci orang ci, ban ci, te sokir beliang ci, penabuh beliang ci. Apa, Bet? Men, oh, yén paling sing setia kawan di grup. Dia aja sing orang sing setia. Eh, 11 iban sing diajak aja, udah aja sing setia orang ji. Tahun 2020 cang Covid simalu 14 hari di rumah sakit. Benar, inggih. Tahun 2021, 10 hari di rumah sakit. Minggir. Ci kok sing milu? Maksud ci kéngkén, ha? Lu Covid be ci sing milu. Bapan cang mati, bapan Tokir mati, bapan Wiwit be mati, bapan ci kok sing. Eh, bangsat, wéh. Lajan masih di mana? Udah nanang cang orang ci mati, ha? Lajan masih di lima, kéngkén ci lah nanang cang orang ci mati. Apa orang ci? Lu mau sing menyamau? Apa orang ci mendukung biau ci, Neng? Hei! Sebenarnya cang ngerti perasaan ci. Oh, ngerti tau lagi tau. Kéto sing maksudnya sengap. Bapan sengap suba mati, bapan cang suba mati. Ngéngkén. Men bapan singkit. Maksud ci ngomong. Maksud ci ngomong éngkén. Men bapan singkit. Bapak aja sehat. Segar. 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 Rayu. Lalu nasi coba lantang ku. Kéto nah di lemo. Lajan baca di lemo nah. Yén menyamo sing kéto carané. Bener yén ci ngerti dengan menyamo, yén ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Éngkén, éngkén. Yén ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa, kéto nah. Cang sing lah bapa. Bapan cang kok bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé yén cang dadi kok mémé. Kurang cing kan? Ya kau cing. Kurang cing dong ci. Apa gedé, apa gedé? Tapi ada cang ya, Pak? Tapi yén ci sing lah kurang, ah. Kurang cang dadi kok. Ini malu, Muti. Tapi sekarang Beli. Jago mau beli. Tapi sekarang bapan ci makremasi to. Kremasi. Bapan cang matanem. Dah sudah. 2020. Iya, udah. Wih, musim hujan keras, ya. Musim hujan, bapan cang mati, tanem cang kain jani sing mentik ci. Eh, kadén ci dentik. Sini, nah, ini kira-kira aja. Bapan cang kan mati tahun 2020 tuh. Begitu kan pas mulai Covid tuh, kan tanem cuma. Me-SKPD bedanya nanem. SKPD, RT RW. APD. Oh, bukan cerita tukang alap nyawa tuh nanem. APD. Apa dah? SKPD. Kadén ci pegawai PNS. Oh, tanem pas musim hujan, hujan balas, udah tono jok sing mentik-mentik ke jani ci. Iya. Sing nyak mentik yo. Permasalahannya gini, kenapa sing nyak mentik? Tadi gitu. Karena sudah mati. Coba yén hidup tanem ci. Eh, tanem ci hidup ya. Karena mati tanem ci ya. Berak mati. Oh, bapan ci tanem coba nyak mentiknya. Makanya semenjak tuh be cang sing percaya tuh. Sedut bungut aja. Sekat tuh be cang agak trauma panak-panasan jadi dari dokter jelas gitu aja. Eh, lemah lengah ci, pakai dari dokter paling luwung. Eh, dokter kan lén nak beduak-duak dari dokter, bén sik gaji ini gedé-gedé. Saja. Panak-panak cang orang jadi bingkil, jadi bingkil. Eh, dokter bang bingkil daki gaé. Saja. Bingkil lebih hebat ternyata. Dia orang hebat bingkil, eh. Men nanang cang hidup, apa cang ke dokter mati dah dia. Ya bingkil coba, montor mati hidup dah dia. Gitu hebat bingkil, eh. Oh, berarti hebat bingkil lo. Hebat. Oh, apa lu? Kenenenan bapan ci mati, udah sing ke bingkil apa ci? Tuh, apa nanang ci ke bingkil? Bang, korek bungut. Lah, panas nanang ci, kompresor, gelebu. Kuping ini udah bukan bau. Sing ngerti ci. Nah, madan sesana, nah, madan sogina. Dah, ci ngomong sesana sogina, ci sesanan ci sing benar di lemo. Iya, nih. Wah, dari pergina udah ada gambar igal banyi naik. Mana igal yang Ih, ci sing igal, ci besu ngeblek, ci besu. Man, ada cara Cina besu makeledan? Ada. Iya, ada besu makeledan. Nyumah bisa nyo gitu. Engken. Kurang nama takon, adi makeledan, Pak. Nak bebesu mah gitu. Sing. Kurang cang gitu. Pak, Pak, adi makeledan gitu. Nak bebesu mah gitu. Sing mana kuda kuti, kuda kuti, kuda kuti sing mah. Cuma melato-lato, kotok-kotok. Oh, tang si jadwal nih, eh? Cicing, cang. Kucing lah cicing? Lah. Gembrong? Gembrong jit nih. Menas, eh? Luglik. Kucing lah cicing? Ayo kulak lah. Oh, ya kulak ada gembrong ya. Si, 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 si. Oh, nas ke luglik. Luglik masih. Oh, jit nih gembrong. Luglik masih. Ada luglik nih. Oh, kuris cang kuan. Masa mengganggu soalnya. Igal bolak hati. Nah, coba gal. Oh. Nah. Oh. Nah, nah, nah. Igal nae. Nah. Nah, igal itu nah, yo, bo nae. Itu ngoyo. Nah, coba igal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Ngigal, eh? Nah. Nah, nah, tuh ngigal. Nah, coba igal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Ngigal nae. Nah, coba seperti apa, Ji? Coba igal. Iya. Nah, Ji. Bo. Nah. Amah bungut ci. Tuh, Betara lukat ja tiang. Lu stres. Urana nyut yo stres. Mau sing sayangin Ida Betara, adi man. Anyut Ida Betara kéngkén masalah to. Dija baktin raga dadi manusa, kadi Ida Betara manganyut, nek sing lah rasa raga dengan Ida Betara, Betara, Betara. Kéngkén bener, Bang. Apa ya petang ucit ini? Bisa ngerti siapa munyi lebihan, munyi lebihan pelih? Adi kita. Iga lagi, boy. Coba iga. Bau. Nah. Nang iga lai. Nah. Gak usah muncul ya. Itu yo mandi iga ya. Pedih. Iga. Ci, lemah apa, Ci? Nang iga lai. Nah, nah. Nah, nang iga. Kéngkén iga cang sing gampang, Ci. Lemah. Menci sing ngerti. Orin ngigel. Jok pang seken stres, sang. Eh, ini cuma kekebal Mangku Laé, oh. Langsung panugrahan Mangku Wardana sana. Pesajan ke kue. Kue, kue. Timpal cini makanya ada istilah jadi itu sakopat ada. Apa sakopat? Sakopat. Psikopat. Oh, sakopat. Sakopat. Nah, ninggal pasti jang kerauhan, Ben. Nah. Ini Unas, ring Segegong Rasta. Apa rasta ada di sana? Segegong Jaya Suara ada di sini melengah. Apa? Segegong. Segegong, Bang Cikijen, apa namanya? Dengan tut begini diolas. Apa nama segegongnya? Kan aja ngomong. Oh, sing bisa bahasa Bali. Hai, ya. Halo, orang. Hah? Segegong bola. Bola. Apa? Hah? Bonan. Anu, anu, anu. Sing seken aé. Jadi, kita mengentut, nu. Dia ngentut-ngentut, ini. Oh, oh, bonan. Bon dalem. Segegong bon dalem. Ah, ulu-ulu aja. Apa? Juuk ngilang. Eh, beli mangko bawa gitu. Juuk. Linglang. Juuk linglang. Eh, jangan adan. Sing seken aé. Segegong Merdu Kumara. Di bawah bimbingan Bapak Sento Nasution. Cen, Mahatma Gandhi tuh. Rambutnya mesemir. Apa mesemir, bawa nih ke bandara? Apa? Tuban. Enggak. Kalau saja, anjing. Sudah bekerja kedap saja. Nih, nih. Nih, nih. Sing, sing stres pasti butuh buduhan. Nih. Nih, kakak, gua berpikir, Cik, nih, benyahan, no. Ajan, sakit tuh, Cik. Cik, kan aja sakit. Sakit, wah, sing kebal. Liau nas ring Segegong Merdu Kumara. Mula ledang, nabuh niki bungut ucit ini. Hah? Oh, Segegong Pang. Pang. Segegong Jaya Suara, Banjar Punduh Kulit, di bawah pimpinan Bapak Jemar, Gitaris, anak Mangku Wardana, lantas kedo. Like, like, komen, dan subscribe. Ya, mari kita Ratu Betara mereng sanggah ulun. Jangan jatuh, Ratu. Aduh, aduh, aduh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ulah, ulah. Nyaplir gedé. Sekarang, sekarang. Latih. Orin latihan main lato-lato di banjar. Segegong. Baru nih, baru. Baru. Baru beli. Beli, beli. Sing tahan, sing Antara baru Wih, nyala deh. Mau nafsu aja, kan? Bungut si nafsu. Ya, kai. Surya Paloh menggambar di belakang. Tul. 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 Karena Bang Udo punya buin benyah. Sing benyah, sing de. Gamelan baru né ngamel buuk. Sing benyah ada ada. Iya. Nimpas bedik-bedik gitu. Ada ci alo nak magamelnya. Iya. Ada lu ada ci magamel tuh. Iya, jak 31. Kén cara matung rasa jak telung besik, telung rasa besik, depannya di besik. Dia ada yang besik, lebur juga langsung. Yo, aja umurné madan jak 30 besik. Kurenan cang mémén cang jak dua, oké kéwang apa? Kurenan cang mémén cang méyak nggih nggih. Gara-gara matanding, tanding canang no, méyak kan? Adi bisa tanding canang méyak kan? Bi nak mémén cang nak pidan kan borin cang mé. Dia tiap hari ngatur canang, awak mé kurenan cang sibuk, mé masih begelem-geleman. Kang Wang nyabran raina cara penglingsir pidan. Penglingsir pidan kéngkén. Kang Wang di setiap raina nggih ngatur canang. Yén jumah ci di rain ngatur canang. Oh. Yén jumah cang di pelinggih ngatur canang. Maksud di rain tuh di pelinggih atur oh. Oh, berarti. Ngatur di pelinggih di rain-rain kenapa rain-rain ngomolas lemeng kan? Pang maan donné makepitan. Pang maan bunga makepitan. Anggala alih molas lemeng. Uling pucil pang dadi buah. Buah, anggala ditu adané naimittika karma puja. Apa adané? Naimittika karma puja. Niatnya yang dilakukan oleh sewaktu-waktu. Waktu. Naimittika karma puja. Naimittika karma puja. Naimittika karma puja. Naimittika karma puja. Yang tiap hari ngatur canang tadi. Apa tadi? Adané nitya karma puja kedua luung. Oh. Kéwala panganutan situasi. Oh, kurenan cang nak maan masih gitu jak mémén cang. Inggih lah. Kurenan cang kan nak uling. Oh, iya kan? Kurenan cang uling Jawa. Oh, Jawa. Uling Jawa Barat. Iya, coba kaji. Di dagang martabak telur. Oh, adi bisa kaji. Cang kan beli martabak telur, kéné matakon, "Mas, martabaknya yang biasa apa spesial?" "Kalau spesial gimana?" "Telurnya dua," gitu. "Ya udah, ini aku udah spesial kok." Tadi udah spesial? Telurku dua juga. Tak rayu, cang. Mana gitu? Begitu ajak mulai, "Udah punya pacar?" "Belum, Mas," gitu. "Mau sama Aa?" Gitu. Nanti ya. "Kalau kamu mau sama Aa, kita uu uu uu." Gitu. Nyak ajak mulai. Hah? Pas mikir Galungan. Mana gitu? Mémén cang mikir matanding cuma. Oh. Yén ngap. Né bu calon mantu gitu. Ais. Jegég sajan. Ais. Sudah dari gitu. Uli aja kek. Gitu, aku sing bisa ngomong. Pesawat ya? Sing bisa ngomong Bali. Mau kéngkén? Aku tak bisa ngomong Bali, Bu. Ini mémén cang. Dari mana? Dari Jawa Barat. Jawa Barat, di Jan Peguyangan gitu. Mémé aja sing bisa bahasa Indonesia. Bisa bahasa Indonesia begitu. Ajak-ajak mé gitu. Ayo, ayo sini, sini. Siapa namanya? Ayu, Bu. Ayo sini yuk, bertanding, bertanding gitu. Oh. Yuk, abu mémén cang. Mau kéngkén? Mulai kurenan cang. Jadi mulai? Wajak bertanding tuh, abu diuk tuh. Kena yuk orang main bertanding, itu masuk bertanding. Bahasa Indonesia bertanding. Bertanding. Anggala ditu mémén jak kurenan cang pemiak gitu. Man. Men jani ngadon canang tiap hari, kurenan cang sibuk megaé. Mémén cang ngalah sakit asam urat. Apa? Asam urat. Oh, mémén ci saram surat. Asam urat. Ini kéngkén tuh. Batis sing kéné itu sakit besar. Peredaran darah sing sing lancar. Lancar. Makanya jani menanding ya suruh menanding jani ngatur canang ke sangah. Berjalan begini bu batis sakit. Oh, mémén ci asam urat tuh. Maksud ci kéngkén? Kéné berjalan kadén cang mata gedé ci. Cing Cina tua umur 75 tau. Oh. Makanya kéné bu ke sangah kéné. Kan di sangah memantra, mantra pida. Mesau, mesau. Mesau. Dia nak pida kan alo-alo mantra sih jero jani. Jero jani nalen, "Om tamo lapang upakara guru pada boye namo so." Ya pida lén. Engké. Nggih, Ratu. Ratu Jana Taning Rinjang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Betara Suni Cendang becik titiang sesami. Tuh. Nah, coba cang dadi Betara jadi. Ratu ya Pakulun Paduka Betara tiang atur Jana Taning. Tuh. Pakeledang Ratu ngicén titiang becik sareng sami sakeluarga. Tuh, Betara. Abulan ke cima bandang kita jek stroke cang. Cang, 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 coba, coba, coba. Coba. Mana? Tuh, Betara yang masih dangan tuh belum Paduka Betara ngicén becik. Tuh. Bisa mau siap jadi? Betara bongol. Betara. Iya aja nah. Makanya gitu dengan dengan iya pas ngatur canang kéné. Iya kurenan cang liwat. Oh, cang dadi kurenan cang nah. Mih. Nah, oh, contoh. Oh, nah, nah. Mémén cang atur canang di sangah di tunggul pengijang. Ada, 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 ada. Ayo. Kesuburan ya. Yang atur canang, pakeledang. Tutup, tutup. Icén becik. Mas, itu suni icén becik tiang sami Ratu Betara. Iya pas kurenan cang lewat di muka mémén cang, cang mekipok embung mémén cang pas ngayab. Seret, langsung lén mantra. Polon boy. Cang gelem-gelem kénuang nyi. Nyi asik-asik bungut nyi mapayas, cang gelem-gelem kéné nyi énggal sambil ngayab. Ngayab limané nu kéné kalau mau bungut gemuk aku no. Bungut nyi démpol nyi ban lipstik, alis nyi kurik nyi ban pénsil, cang gelem-gelem kéné nyi. Dia langsung medal Ida Betara. Kéngkén. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di dugul medal masih. Kéngkén. Wah, parah nih, parah. Langsung Betara, wéh. Kemek pesu masih. Bener ya, Ken? Nah, seni ngapa sih ke orang? Bener masalah nih. Saya ada masalah. Nah, ci ini sebenarnya masalah. Kéné caranya. Sebuah masalah itu pasti ada solusi. Bener? Pasti. Kéngkén carané. Jadi, kéngkén carané mémé aja kurang siapa sih? Kurang ci ja mémé ci membiarkan masalah matanding. Bener, saya demen membiarkan masalah matanding. Masalah mana matanding ngatur banten. Carané kéngkén. Ci gén matanding aja ngatur banten aman dong. Bener, ada yang cocok, tapi da ci perlu sing ngaé ceper, Bin. Tadi sing perlu? Meli di dagang canang sing perlu jadi milah-milah bingkil penghadap ceper. Masa ngap? Nih bingkil daun ini. Oh? Misi melayani tinggi dan ceper. Tinggi dan ceper. Tenang, Ci. Ada. Ceper, ceper. Lengah. Jangan ada ceper, bingkil. Sing, tadi sing gitu. Ya, naraga moyangnya kadang orang gitu. Bedik ngelah, lan bedik moyangnya. Liu lah, lan liu. Angkala dasaré tulus. Tulus. Oh, agung ikanang upakara yata tulus ikanang idep yata kinaran kuéh rimbit tan tinolih. Wih, wih. Apa artiné to? Tuh pecah sing nawang. Artiné kéné. Artiné mayadnya segedén raga mayadnya. Harus dasar ban kena tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Yastun nya gedé yadnya kéwala yan sing tulus, kéngkén ja cara banten jang di pempatan di peteluané. Sing ada guna. Oh. Nah, cara jani gedé yadnya pamané raga ngayah, ngibur. Ngibur, ci makanya. Nah, Ida Betara kantor suba penyinaban, raga malam hari ini ngibur kerana semeton sami karena suba beberapa hari melakukan kegiatan yang namanya upacara. Bener, ci makanya. Nah, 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 makanya. Mumpung aba keyboard, magening. Panglah masih baik. Magening yang baru tuh, Mas. Yang begini dong. Ane ngigel, ane maki ngibing. Wah, magening sudah. Yang baru. Eh, Mas. Kamu mengigel, ngibing. Cang ngerti sih munyin ci maksud nih. Mengigel, ngibing. Nih kéné dah. Belo. Ijo ada lagu Belo. Dua. Lo nyetir ngemang jalan. Asik, Mas, asik. Nyelepang benangé di song jauhé. Asik. Ketahuan lo mait benang kaka ané lakar anggon ilo mabando kalah beli lo kalah beli matendang. Adi kemo lakon musik ci sing nawang ci bait. Ilamang gal. Ilo ning ngigel, nak leneng ngibingin. Beli tua dadi tukang gamel né. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan, anak lo ning rasang jani. Nyesal, nyesal, aku nyesal. Ci kerauhan lo. Ci magening to nih. Nyesal. Halus, nah, itu coba ulang. Halus. Kéngkén. Bunguté halusang deh. Kéngkén. Nyesal. Nyesal. Song jauh mé demen benangné gedénan. Nyesal. Nyesal. Song jauh mé demen benangné gedénan. Tawang cang judul ke laguné. Apa? Salep di pempat nah. Bungut ci, ci kan bisa magending. Aduh, aduh. Magending. Aduh, yén kéto modélé gending sakit hati to. Oh, ané, ané. Ané, ané, pina sekedar ada perlu hibur sih. Tuh, apa maksudnya? Gending, gending penyanyi uli Sukawati to. Mana, Jan? Ah, Rai, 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 bén mana itu dah? Eh, balik keriting nih. Rai Penny. Ada, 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 ada. Ané, Jan. Ada buletan katos, pas keriting katos, gitu. Mau dah. Dijan lagu gitu. Ada buletan katos, pas keriting katos. Cara ngempuk batu katos. Oh, ada, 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 batu, batu. Di batu kulitan katos, bungut. Bisa tuh. Saya coba, ada, apa, sekarang? Ah, uli, uli awal sih, dah. Uli awal. Cek cara ngempuk batu. Oh, bisa. Ulah-ulahané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena taji. Bungut ci katos. Tadi onyang katos. Cara siap kena taji. Tékol. Oh, yang kedua, tékol. Tékol. Ulang, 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 ulang. Cara siap kena taji. Tékol. Wih, gaya. Baongé jani. Tékol. Ais. Sing nyidang nyengengét. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Katos. Nggih. Tékol. Ngaji. Kanti Wayan Bongol jangan tékol cerainya kurang deh. Maksudnya? Katos lu. Iya. Ah, malah tékol. Tuh. Aduh. Ajak kudung ngigel nih. Ngalih pergi dulu, adi liu saja aja. Liu saja. Ini. Ida Dwagung Putra lah. Oh, Bandung tadi ini tuh. Coba cek, ini sebenarnya. Jangan cek, Bang. Oh, cek, halo. Terus, ternyata ada drama apa jadi ini? Pak, dung, dung, deng, dung. Amalan itu ni orin cang to. Ané latihan ipuan to. Oh, inget to, ané aba ke PKB kayang né? Kan duka dunda PKB kayang né. Anyudang cang cibul ke di pasir. Terus malu. Ané, Bu. Asik. Waduh, tuh aku. Nah, apa sebenarnya? Nunas lupa mampir awak titiang Ratu Agung Putra. Mengangsai waktu titiang ngancangan prabawan. Resep. Pedal sekadi semang. Ketangkil antuk titiang. Saking adat sareng Palungguh Cokor Déwa Medal. Yén kapining dados, mangda patut titiang antuk nampa nyuwun pamargin Palungguh Cokor Déwa. Durus mabaos Palungguh. Kawéntenan kadi mangkin lantas. Puput sampun kula palih. Yadnya kamargiang ring krama makasami. Ledang Palungguh Cokor Déwa lantas. Pinaka nayaka praja sang murdaning jagat, upasaksi yadnya duwé. Restu. Panjak Ratu taler ngamangguhang kakertan Dirga Yusuf lantas lanus sakulawarga sapunika. Mangda wénten antuk titiang. Maman. Apa maman? Raja layah kéné né. Paman kéto nah. Man. Hah, dibilang. Gargita anak buka gelah mireng minakadi atur pamané. Nggih. Yan di moné-moné kadi rasa ada mirip banyak bani kelinggih gelah. Tangané. Wah, gedé. Ibu ditu kerauh kadi nepuk. Mirip berpikir ibu tuh meh kéngkén ya lato-lato né kakak. Demen gelah nyingak minakadi kawéntenan panjak gelahné ada dini. Nggih. Dong né jani paman sing kena ban paman ngingetin nyén gelah. Nah, ini riyin titiang nunas pangampura. Pedas tan dumun titiang. Mangké kén? Maka suyaktané Palungguh Cokor Déwa sapasira niki. Mula sajan sapa mén gelah? Énten inget titiang. Paman. Titiang. Gelah sing ada lén tuah Radén Grantang, Paman. Sira? Radén Grantang anak buka gelah. Aduh, iya. Ulang, Ibu. Radén Grantang anak buka gelah. Yéh. Jero mangku Facebook. Mangkin dumun. Inggih. Dados ngawag-ngawag maosang Radén Grantang. Man. Tiang sampun nampa nyuwun baos Ida Karamadang Radén Jubah. Arin Ida Radén Grantang sampun mati di tengah gua, amah ajak menaru. Ngaku-ngaku, aduh. Eh, Paman. Tiang. Pang kala sujati ada Paman nawang nah. Iya. Gelah sing ada di madan mati. Man. Mapan gelah ané matiang i menaru. Rikala di gelah matiang i menaru dadi ati belin gelah Radén Jubah nulud anak gelah. Ditu di madan di gua. Kéné muni. Éngkén. Banten samiang raosan bedah. Yén usah uning titiang Radén Grantang nika nak bagus Palungguh Cokor Déwa adi penyah kéné bunguté. Paman bang dok gedé. Bani ngedék ngeraja ibu jam. Dia nekep ngung tapi ngintip. Ya tekep kok ngenah. Paman. Ya. Ada buka lambé gelah cara kéné pang paman awang. Inggih. Rikala ada gelah mesiat ajak menaru. Ada. Gelah ané nyekok buang wi menaru balik. Nyekok menaru. Cekok gelah buang. Rikala cekok ya kéké kadén paman. Sapa napi? Nyek ngauk liman yo misi kuku. Kéné gauk paman wéh. Menaru, Rana. Menaru. Wéh, sapa niki? Wéh. Hati-hati menaru. Angkel cara jadi paman. Sapa napi? Kayun Palungguh Cokor. Gelah dot ané madan muktiang ané madan tresnan gelah ké madan Radén Galuh. Madan? Mapan gelah ané madan gelah Radén Galuh. Sing belin gelah Radén Jubah. Makaya Palungguh Gusti. Jani gelah dot ngiateng belin gelah Radén Jubah. Nah, apa pesu tuh? Jadi kéné, Sapa napi? Ada pangidih gelah kén paman. Nggih. Duduk malu kancut gelah paman. Kenyel gelah ngapuk kancut. Ini raja apa layangan jangan sebenarnya. Jadi kéné. Sapa napi? Yén binyep paman nangkilang Radén Jubah. Dosan paman ngorang gelah ada dini. Oké, ndan. Rikala ané madan belin gelah lenggo ditu gelah kéné uling duri. Mula kal matiang gelah belin gelah madan Radén Jubah. Dados sasapunika. Mapan Radén Jubah jelék anu buat pekadi di tekén adiné. Tuh mawinan. Wah. Tuh mawinan gedeg. Kadi rasa keneh gelah cara jadi. Oh, sapunika pamargin rekan Palungguh Cokor Déwa. Iya. Mangkin sapunapi niki? Jadi paman tangkilo Radén Jubah. Oké, ndan. Udah ada orang gelah ada dini. Ndan, ndan. Hau. Orang teh sing ada. Sing ada Jubah. Saja. Luas punya titiang ada. Saja. Betul, betul, betul. Coba pikir, padahal mah nyamuk dugaan. Udah nalo. numpak ané ju. Oh, kal medal sapunika. Nggih, durus, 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 durus. Aduh, cai aku, cai. Oh. Napi nika alon-alon? Apa sing ada? Ih. Olo adi upadi aja ini adi aja. Apa lu Gusti dados raja niki? Alah ade, alah ade nolo anta, olo ani wade alo ade. Mapan menaru, Raden Ganda suba mati. Mangkin Raden Galuh, Palungguh Cokor ngrabi. Ah, olo aku ade, ade alo, olo aku ade. Ade alo, olo aku. Oh, olo ade. Tapi No. Waduh, waduh, waduh. Ken. Waduh, waduh, waduh. Nggih, lot, lot. Apa sebenarnya orang sing ngerti? Aduh, aduh, uli aja, uli lot. Uli angi, uli au. Ya, aduh, aduh, uli, uli. Kaja kelot kangin ko sebenarnya tanah. Ah, itu sing. Nggih, sebenarnya. Uling kaja, uling kangin, uling kelot, uling kau. Sing ada nih bani. Oh, oh. Hah? Kita apa, kita apa, kita? Uling kaja, uling kelot. Sing ada nih bani. Ana ala buta belang, lu buta belang. Wénten kana apa pecalang? Itu besetop ke pecalang itu, blok stop. Ini. Stres cang beci. Sampun besetop uli pecalangan, bener kelawan aja. Ulu ayu, ulu ayu, ulu ayu, ulu, ulu ayu, ayu, ulu ayu, ba, apa lu? Uli jago pati kedua, angan tako jago apa gitu? Kapal. Oh, kapal. Waduh, ini kulo adi safety anten. Oh, kadang safety anten. Tapi one anten, ulo ama lu duk aja ulo. Sakone persepsi. Pang nyak kenyang ulo. Wareg kita naik, nomor yang kenyang. Banyak arek. Bang, aja nuwun. Ulo akan. Iya, iya, iya kan. No. Dia akan ulo. Aduh, acara apa tuh? Adi tu cahaya bolu ini. Majuang, majuang. Ayo, Bu, ini ungut olo. Dah, malas maju. Ayo, ayo, Bu. Oh, sudah dia ngajak malu. Alih, iya, malu, malu. Ada, ada, enggak ada dia. Ada, ada. Isi Anang Sari. Ini ungu ama. Umen upak mana si kotak. Adi ci ama ya Allah. Niki, niki spesial niki. Gajah ngalih. Ijo. Di dagang iye. Gini, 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 gini. Ayo kani ulu akan. Ani adi akan. Ini makin mun. Balin pang tan anu, pelih nyelantas napi yo. Daging ne anu ajang ne pang tan iwang. Oh, daging canang pun. Lah niki malih bos turun umur. Warung pojok. Melayani nasi kotak, prasmanan dan rayunan Ratu Pranda. Oh, ih, saté. Betalo masih tu? Halo, isi ada, ada, ada. Ada apa, Lolo? Ada apa, Lolo? Oh. Ada apa, Lolo? Ini tu. Aduh. Nih. Nih, mana, mana? Depan pulang. Saya mana bodoh. Ngajar, ngajar. Adi yo, Ama. Anak ulo, Ama. Ané nyén Cupak sebenarné? Néné, unas, unas ijo. Ui. Isi potong tumpeng. Paten, Cupak gua amah dupa dini kawan. Eh, wih. Eh, wih, medaging saté, medaging saté. Wih, saté, medaging. Wih, saté. Misi saté. Yé. Wih, pesan bangkong. Kéngkén di bangkong, yé, aduh. Oh, Tuak Ulun Paduka Betara Brahma. Nah, jadi. Ulun putran Sri Hyang Brahma mangaran Raden Cupak. Geni murup maring cataling kita. Geni murup maring papusuhan, geni murup maring selaing lateg, geni murup maring kroking suku kalih. Waduh. Apa? Kadéna. Syuting kan? Yé, ngentut. Baru narik dupa kan ngentut. Wé aja coba. Wah, kadéna saja di kelama dupa. Aduh, tuh. Udah geng tuh. Anu yang usan sama situ. Eh, dia jangan ucik, dia jangan gamblang. Gini, gini, gini. Hati-hati. Ser. Konden makan apa masih sulit? Ajak malu-malu. Apa neket abun dupa? Buku iseng-iseng kebul sungut. Misi lato-lato, Bro. Ayo, bapak-bapak, ibu-ibu, kita makan ya. Iki kadén, iki kadén, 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 kadén. Nih, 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 kadén, nih, kadén, kadén, nah, nah, leng, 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 leng. Oh, tuh. Nih, pemain lepot bangun garpu. Kira mangkuk kutang oleh bos, sorry. Merah tuh. Wéh, resam kita dia. Aduh, mati yuk, bungutné, Pak. Hé! Cupak. Jana, jana. Hé, Cupak! Hé, resam! Sini melengah si jemak. Di sini. Tutup kan. Jemak. Resem kati nak cupak sih resem tuh, Bu. Suat, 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 suat. Oh, lucu, lucu, lucu. Aduh, lucu. Ini mesti meju, Bin. Iya, mau kucing, malu. Coba, coba, iya. Aduh. Hei. Aduh. Aduh, resem kéné. Aduh. Oh, coba, kejang. Eh. Kejang, kejang. Coba, nah, kok, ai. Nyenyi, ai, kok, ai, ajak, laju, ajak, kan, oke. Dong sing kena ban cai nginget nyén waké. Ni gerantang teka mai. Hah? Adi Antang. Yo, ma adi-adi mai. Adi Antang. Dadi ati anak buka beli nulun tiang itu né madan di gua. Monto kadi rasa tiang nyiat ané madan, ané madan di Menaru. Dadi ati beli nulun bang idang beli makan ané madan Raden Galuh. Onén malu nah. Adi, adi. Dah, adi, adi. Senu idup i gerantang sing idang beli makan Raden Galuh, mapan Raden Galuh né jegég tu, tuah i gerantang né batas makanan. Jadi sebuangan mati nak buka beli. Adi Antang. Adi alo lo ah. Dadi. Oh, lo anggo anggo urena. I gerantang pantas makan Raden Galuh. Oh, lo. Do beli liu ngomong. Né pusaka pican. Ditu madan di Pura Dalem. Dalem ijo. Satria. Pasar burung. Macam-macam. Ingat jin soeng. Ini tuh, Pak, soeng. Pang serem nah. Nunggal i kanang. Sasaria. Adi awak, Risi, adi awak. Sing kéngkén bawa. Yang penting ning ngidang nebuk anak buka beli. Adi Antang. Dong ngomong adi-adi. Ané éné adi. Sang sing nrima, jutet beli mati jang. Duli adi adi lia kanten. Adi. Bébé. Aduh, bébé. Selamat ya. Bébé. Aduh, né celepang jam ijola. Celepang. Ah! Celepang. Dah milu-milu. Cukup tiang kan. Mau beli? Jani sing bungan mati dah aku kata. Saksadia! Aduh! Aduh, batis, cara batis. Aduh, batis pun jelek, uya, wit. Kalian sih ulian medep. Eh, Antang. Inggih. Anak bolo ané kaluang adéng aluh. Nyén ané aja ulu, jani atiang ulu. Sing sadar-sadar anak buka beli. Mula tuah i gerantang ada nganing pantas ngelani pada adéng aluh. Ané, ané. Inggih. Nyén nang, yo manggaluh. Nah, mesiat. Waké sing jejeh ngadep beli. Saksadia! Iya, saksana. Mesiat, mesiat. Hei! Sampunang. Sampunang keras-keras, keras semeton beli. Eh. Sampunang. Orang cang nyi. Eh. Joh, nyi, joh, nyi. Maké kal siat, jani aké kal siat. Sampunang. Eh, joh, nyi, nyi, joh, joh. Sampunang. Eh, mesiat. Sampunang. Nyi, nyi mati aja yang joh, nyi. Sampunang. Sampunang, sampunang. Sampunang, mesiat, sampunang. Ayo, ayo, aluh. Eh. Dia nyi ngawak-ngawak dari lemong nah. Waké dot mesiat aja belin gelar né madan ada coba. Ini, Madok. Sampunang. Eh, sampunang, sampunang. Sampunang. Awak panyeroan mapi-mapi nyi dadi jelema. Sampunang. Mati aja dah, nyi. Jangan. Nyai, nyai, nyai. Sebentar. Panyeroan tu aman ini tu. Sira nikang beli panyeroan. Nyén. Dadi ati. Dadi ati, nyén. Dadi ati. Eh, wah, nyén. Panyeroan tu mau beli-beli nyi mai. Nyai, nyai, nyai. Sing nawang beli. Yén mau jadi nawang ben jaman takon. Ya, nyi. Nyonyo ngenah. Nyén, eh, wah, nyén. Panyeroan tu aman, nyi. Panyeroan, panyeroan. Inggih. Tiang Raden Galung. Ci mau dadi gerandang. Raden Galung. Tiang. Sing. Ini ci mau dadi gerandang. Jangan dadi cupak. Nah, nah, mangku ke mau dadi gerandang. Ayo, jangan sing nyuang. Nih, nih, dadi gerandang. Beli bagus. Laki dewa. Tadi menjual jati ya. Yén kéné jeneng Raden Galuh, nyak sing jak matiang i Monaru. Eh, iya cuman satua kéné. Satua napa beneh, pemerané belih. Sakit, sakit kena tiang. Is, ini lagi deng dong. Maro cengene. Eh, ci benyuang no. Cang buang di cupak. Ini cang buang dari gerandang. Aduh, cang luka, cang luka. Engken. Nih, nih. Demen mirip ibu ngedék i gerandang. Wéh, kénkén ajang sing nyén payu nyuang nih. Ajang nyak sama buang, buang aja cerita kéné. Eh. Ya kéné jeneng Raden Galuh cang tuni nyuang. Ini Bang Nyuang aku neng ngenteng-ngenteng kayak jani. Ngomong. Mana mangku di peguyangan, Bang? Ngomong, Bang. Kéné, wéh, sekan jang mau. Eh, jelema lengah sini. Nah, Raden Galuh nak jegég, lék-lék kéné jeneng Raden Galuh, eh. Aja tuh, nyonyo ngenah dija cuman angkin kotok gedé nih. Apa sing kena, apa sing kena? Apa sing kena ada bahasa anjing, Ben? Ini kena nih. Wéh, cil melengah, cil sepat. Orang lah ya tengah ya. Mesti kéné-kéné. Karena bocah bagian anu fashion show sang dong. Fashion show. Fashion show. Ya, adi bisa kena dadi Raden Galuh jeneng blonotan kéné tuh. Mantep bocah masih jumpa semono apa? Raden Ganteng, masih benyah bungut. Raden apa deh? Raden Galuh, Raden. Duh, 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 bengi satuané ben diolah saja. Ajan cinta. Maksudnya nang ngai satu kéné. Kan dong. Pang raga maan ngibur Ida Dané. Oh, gitu. Mapan Ida Dané dini nang ngayah na Déwa Ratu kenyel nih. Aja. Eh. Mapan na di kalan mayadnya apa na alih? Apa dong? Kena orang nunas icau. Ah, ah. Nunas idé icau kedék yan banyak kedék kenyung niki mawasta yadnya mamargi antar. Jani bin latihan jani. Oke dong. Ngai calonarang karena bin bulan pitung dina calonarang koné kalado. Ah. Iya leh. Dija kan ada dadi orang ada calonarang. Dija bener, di bulan pitung dina dini. Sing takono dija ka calonarang kayang niku. Misi calonarang nih. Sing pamena ban kano liu je no. Sing kepakean nih lain kalau bin sih gitu maksud. Engken ku rano cang nebak. Sing mana di nih, keris yang wang nih. Sengken wah. Oh. Anu? Mata gedé. Mata gedé. Rang do, cang Raden Galuh kan pokoknya. Ben Galuh, Ci. Apa sing ngalih bagian bintang? Artiné raga jani nang ngatur ngayah. Saja. Tujuan raga ngatur ngayah pang nyak kedék pegenyum ben besiné ngéngkén. Ngéngkén, dong. Raga ngrasiti yadnya mangda sida mamargi antar. Nah. Lanas lanus sakulawarga, paras paros asanak aputu, tan arepat asesana. Inggih. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami rauh riki dumun. Titiang prasida ngatur ayah, sandung titiang nang sareng tiga nggih niki. Nggih. Nggih, yén niki titiang ampun makena ya ben makeluan bulan pitung dina malih jera titiang. Nah, ada satu nilai nah ngeten. Nggih. Ya Allah nyen jebul. Bulan titiang ajak nika kaya nika ajak lima nyen. Titiang lelengkap niki ring Lekontong Mas. Mangku wénten, wénten ngabén wénten, kompor mayat wénten, lengkap niki, napi ja wénten. Angkala jarané mangkin, nggih, niki dumun titiang sedang ngatur ayah. Menawi ta wénten iwang atur pelaksanaan titiang di kalan titiang ngatur ayah kemon aksamang niki wantah anggén gegonyakan. Titiang saking Lekontong Mas, titiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Galuh Sokir. Wih, bisi Galuh. Sarengin Mangku Wiwit. Wiwit Setiawan. Taler menika ring Segong Sancita Karma Pala nglungsur. Wih, Sancita Karma Pala. Terus jelema banyak dosa kada ci penabuh. Nah, Glungsur mapamit laraban anduk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Sampai jumpa di next video. Bali Terkini. Bye.